tere tulemast Pühadi maratonile 2024. Selle aastal juba teist korda toimub siin maagiliste metsade vahel Pühadi maraton. Uhke tunne loomulikult, see on ju minu sünni kodu ja iga asi, mis seda kohta elama paneb rohkem, on ju puhas rõõm. Jooksuvõistlused, spordivõistlused on ägedad ja hea energiaga. Siin on super see korraldus ja kõik need inimesed, kes siin ümber on nii sõbralikud ja toredad ja lahked. Sest see tunne on hea, kui sa lõpuks ära oled lõpetanud. See on super. Väga mõnus! Viimase saab! Täiesti super! No, super! Väga hea tunne, väga hea emotsioonid! Rahvas see aasta kaks korda rohkem ja läheb järjest paremaks!